Les Métis du Canada constituent le seul peuple métisé au monde à être reconnu à part entière comme une nation par le gouvernement de son pays. Nous avons notre propre langue, notre drapeau, nos chants et nos récits. Nous sommes fiers de notre histoire aux passionnantes traditions. Pourtant, en 1885, la résistance opposée par les Métis, un événement connu sous le nom de Rébellion du Nord-Ouest, allait changer le cours de l'histoire et de notre destin. En effet, une vague de répression a déferlé sur les Métis qui, comme leurs cousins des Premières Nations, ont été manipulés, trompés et privés de leur terre, de leur fierté et de leur culture. Bon nombre de nos grands-parents ont été humiliés au point de renier leurs ancêtres amérindiens au profit de leur origine européenne, plus acceptée. Ils ont tout fait pour s'identifier aux Blancs. Mon grand-père, né Narcisse Baudouin, est mort Nelson Baudouin. Aujourd'hui, de nombreux Métis cherchent à retracer l'origine de leurs grands-parents. Étant donné que les explorateurs et les coureurs de bois ont souvent pris des Autochtones pour femmes, nos grands-mères étaient amérindiennes et nos grands-pères européens. Je suis de ceux dont les grands-mères étaient Anishinaabe, Chippewa, Menominee et Innu. Je suis de ceux qui affirment avec fierté leur origine métisse. Je suis fier d'être métisse. Cet album est dédié à ceux qui partagent mon histoire et à toutes nos grands-mères, nos cocums. Comme plusieurs dont les aïeux vinrent de France en 1542, je sentais en moi d'autres racines que d'ici étaient aussi mes origines. Comme plusieurs dont les aïeux vinrent en cette terre prêcher leur Dieu, je sentais en moi la présence de liens de sang avec les tiens. Le temps a réussi à effacer ces signes qui te rapprochaient de moi. Le silence a réussi à estomper tout ce qui me reliait à toi. Sont fautifs le temps et le silence, et tous ceux qui te cachaient de moi, ces gens différents de nous qui m'ont vu grandir privés de toi. Je viens au comme d'apprendre ton nom, et mes racines, je les découvre enfin. J'arrive bientôt à la cinquantaine, et je retrouve à peine les tiens. Ton nom n'a plus de secret pour moi, ma chère grand-mère, non, ma cocum. Il m'a fallu toutes ces années pour découvrir la vérité. Je ne sais trop par où commencer. J'implore avant tout ton pardon, de t'avoir si longtemps ignoré, de n'avoir jamais su ton nom. Comment te dire, ma chère cocum, combien je suis triste et désolé, que personne ne m'ait jamais dit que tu étais Anishinaabe. Cher cocum, tendre oublié, tes enfants n'étaient pas les seuls. Des gens aussi de bonne famille ont leur histoire dissimulée. De toi, jamais ils n'ont parlé, ni d'aucun membre de notre famille, dont le nom aurait révélé que toi, tu étais montagnaise. Je regrette, je ne peux pas chanter les chants hérités de ton passé, les chants que te chantait ta mère, les chants qui devraient m'habiter. Je regrette, je ne peux pas chanter, je ne savais pas, je n'ai pas appris. Il me tarde tellement d'entendre la voix d'un chanteur Chippewa. Mais moi, je retrouverai ces chants, les enseignerai à mes enfants. Je leur enseignerai aussi nos danses et affirmer leur appartenance. Et de mes flûtes leur mélodie. En hommage, comme à ta vie, proclameront avec fierté que tu étais Menominee. Je suis triste, non comme de t'avouer.
je ne sais presque rien de ta vie. Les histoires que tu as contées, personne ne m'en a jamais rien dit. Aussi j'ai honte de t'avouer, je ne connais aucun de tes récits, où se tissait la trame de mon histoire et à moi certainement destinée. Je te promets, Nocum, de retrouver tes chants, tes danses et tes récits, de les apprendre, de les partager, de montrer au monde toute leur beauté, de retracer toute notre famille, l'histoire de nos mères et de nos pères, de qui, j'avoue, je ne sais rien, de ce fier peuple, les Algonquins. Je te dois, lecteur, la vérité. Dans mes songes, Nocum vient me visiter, me raconte sa vie et ses histoires que moi, je ne veux pas oublier. À mon réveil, je les retranscris, je reprends une à une ses paroles, fidèle à sa voix, à son cœur et à sa passion, dans le but d'honorer son nom, ma mission. En vous ouvrant ainsi mon cœur et mon âme, je vous livre un très grand secret. Mes histoires, mes visions, ma passion me viennent toutes d'elle, elle, mon inspiration. Une seule question me tenaille toujours. Savais-tu ce qu'il adviendrait de tes racines? Une seule question me tourmente ces jours. Avais-tu honte de tes origines? Où avait-il applaudi cette belle union de ce pays de grandes nations? Et toi, as-tu vécu sans compromis, fier d'être Innu, fier de ta vie? Ma quête, Dieu merci, est lancée. Il me reste suffisamment d'années pour apprendre les coutumes et les traditions que tu aurais tant voulu me léguer. Par le chant, la danse et par les récits, je retrouverai ce qui m'appartient. Dans les rêves, tu m'as enseigné que je suis moi aussi Ojibwe. Le secret de ton nom m'a été révélé. Je connais mon appartenance. Il m'a fallu près de 50 ans pour connaître cette seconde naissance. Le secret de ton nom est levé. Je sais maintenant qui je suis, et la terre entière le saura aussi, combien je suis fier d'être métis.